Millised olid Saksa riigikantsler Adolf Hitleri seosed Eesti Vabariigiga? Sellest kõigest oleme varem juba rääkinud, kuid nüüd võtame ette teised tippnatsid ja nende seosed Eestiga. Õige varsti pärast seda, kui oli alanud sõda Nõukogude Liidu ja Saksamaa vahel, 17. juulil 1941 andis Adolf Hitler korralduse moodustada okupeeritud idaalade riigiministeerium ja selle etteotsa määrati teenekas natsiparteilane Alfred Rosenberg, kes oli siis natsionaalsotsialismi peaideoloog. Rosenbergil oli väga lähedane side ka Eestiga. Milline see side oli? Selle teadasaamiseks siirdume mõneks hetkeks Tallinna vanalinna Vanaposti tänavale. Selja taga on Vanaposti tänav maja number 7 ja selle eemal paistab maja number 11. Ja 1893. aasta 12. jaanuaril tuli nende kahe maja vahel maja kandis toona numbrit 9 ilmale poisslaps, kelle nimeks sai Alfred Rosenberg. Väga paljudes kohtades, sealhulgas isegi eestikeelses Wikipeedias, on kirjas, just kui Rosenbergi sünnimaja oleks asunud hoopis sellel kohal, kus praegu asub kino Sõprus. Tegelikult Rosenberg sündis hoopis teisel pool tänavat. Alfred Rosenbergi ristis Oleviste kiriku pastor nimega Haan ja 1918. aastal, ehk siis palju aastat hiljem, sai sama Haan kurikuulsaks. Nimelt, kui keiserliku Saksamaa väed olid äsja välja kuulutatud Eesti Vabariigi okupeerinud, pidas nimetatud pastor siin samas Oleviste kirikus õhtu missa, kus ta ütles muuhulgas järgmist. Nüüd, kui suurelt Saksa isamaalt on meile päästjad saabunud, siis meie palume Jumalat, et ta hoiaks meid väikese veidra riigivärdja eest. See käis siis Eesti Vabariigi kohta. Rosenberg õppis Tallinnas, Tallinna reaalkoolis, mille ta lõpetas 1910. aastal. Tema klassivennaks oli muide Oskar Angelus. See mees oli Saksa okupatsiooniaegse Eesti omavalitsuse sisedirektor. Angelus on meenutanud, et Rosenberg olla olnud nende klassi kõige parem õpilane, kuid seal juures ei olnud ta muster õpilane. Viimasel kooliaastal olevat ta päris kõvasti pummeldanud. Eriti andekas oli Rosenberg joonestamise ja maalimise alal. Hitleri lähikondse Alfred Rosenbergi esimene abikaasa oli eestlanna Hilda Elfriede Leesmann, kellest ta hiljem küll lahutas. Ja Eestiga on Rosenberg seotud ka niimoodi, et just siin 30. novembril 1918 pidas ta oma esimese avaliku ettekande. Viimast korda külastas Rosenberg oma sünnilinna Tallinnat 1942. aasta mais. Veel üks huvitav fakt Alfred Rosenbergi kohta. Reaalkoolis oli tema kunstiõpetajaks Ants Laikmaa. Jah, tõepoolest Eesti kuulus kunstnik Laikmaa, kes muide viis luule juurde Maria Underi. Rääkides Eestiga seotud tippnatsionaalsotsialistidest, ei saa üle ega ümber Karl Sigmund Litsmani nimest. Tema oli siis 1941 kuni 44 Eesti kindralkomissar, ehk siis Saksa tsiviilvõimu kõige kõrgem esindaja siin. Õige mitmest allikast võime lugeda, et Litsman suhtus Eesti rahvasse tegelikult suhteliselt hästi. Jalmar Mäe, kes oli okupatsiooniaegse Eesti omavalitsuse juht, on hiljem meenutanud, et juba mõni päev pärast seda, kui Hitleri väed olid vallutanud Nõukogude vägede käest Tallinna, oli Litsman öelnud sellise lause. Ehkki ma alles lühikest aega tunnen seda rahvast, olen ma jõudnud veendumusele, et Eesti rahvas süda on pärl, mida ma tahan endale võita. 1941. aasta detsembris, kui Litsmanile anti üle kõrgeim tsiviilvõim Eestis, ütles ta, et Eestit juhitakse edaspidi Adolf Hitleri tahte järgi ja Hitler pidi kindlustama Eesti rahvale õnneliku tuleviku. Midagi veel huvitavat kindralkomissar Litsmani kohta. Siirdume Estonia teatri ette. Kindralkomissar Litsmani nimega seostub ka ainus teadaolev medal, mida sõja ajal anti eestlastele, kes tegid koostööd Saksa võimudega. Medal valmis 1944. aasta kevadel ja selle autor pole teada, aga on arvatud, et see võis olla isegi Litsman isiklikult. Ja mis sellel medal siis on kujutatud? Siin on näha Estonia teater, mis teatavasti 9. märtsil 1944 Nõukogude pommirünnaku tagajärjel põlema süttis. Ja siin on näha eestlaste rahvuskangelane Kalevipoeg, kes peab vihast võitlust bolshevismi hundiga. Selle medali teisel küljel oli saksa ja eesti keeles tekst Teenete eest ühises võitluses bolshevismi vastu. On teada, et Litsman tellis seda medalit circa 150 kuni 200 eksemplari ja selle medali said esimestena ja üldse ainukestena Võru ja Petseri maa vanemad 1944. aasta augustis, ehkki need alad olid siis langenud juba Vene võimu alla. Seega võime väita, et Litsmani medal rõhus tugevalt eestlaste rahvustundele. Midagi ka lõbusamat Litsmani kohta. Silvia Bruuli oli Eesti päritolu tütarlaps, kes tegutses Kadrioru lossis
teenijanana. Kadrioru lossis siis Litsman täitis oma ametiülesandeid. Kord olnud härra ära ja Pruuli hakanud oma õega pähe proovima Litsmani mütse ja demonstreerinud neid akna peal ka lossi valvuripoistele. Järsku seisnud Litsman aga ukse peal ja vaadanud seda etendust pealt. Kuid Litsman ei pahandanud ja tüdrukutel oli lihtsalt häbi. Veel midagi huvitavat Litsmani kohta. Selleks siirdume Tallinnasse mere äärde. 1942. aasta aprillis sai kindralkomissar Litsman seotuks huvitaval kombel ka Russalka monumendiga. Nimelt, Litsman soovis kõike Vene pärast likvideerida ja kuna Russalka ümber olevad väga liiklusohtlik olukord, siis ta soovitas tungivalt see sammas siit maha võtta ja anda siis see ingli kuju Eesti kunstimuuseumi käsutusse. Oma kavalusega sekkus doktor Mäe. Algul proovis Mäe Litsmanil selgeks teha, et Russalka monument on Eesti rahvale väga oluline just hingelises plaanis. Litsman aga ütles jonnakalt, et Eesti rahval ei ole selle monumendiga küll mitte mingisugust pistmist. Mäe võttiski siis appi oma kavaluse. Nimelt ütles ta siis Litsmanile, et kõige õigem oleks kasutada monumendi äraviimise ettekäändena just liiklusohtliku olukorda. Ja Mäe lasi Eesti sõnanimelise ajakirja panna ülesse suure artikli. Seal artiklis oligi kirjas, et liiklusolukord Russalka ümber on väga ohtlik, mistõttu see monument eemaldatakse. Ja järgmisel päeval peale selle Eesti sõnas ilmunud artikli ilmumist sai Litsman väga palju telefonikõnesid ja kirju, kus asuti siis kirglikult Russalka monumendi kaitseks välja. Öeldi, et nii kaua, kuni see kaitseingel on siin Tallinna linnas püsti, ei ähvarda Tallinnat ükski oht. Kui aga see monument ära viiakse, siis pommitatakse Tallinn maatasa. Ja Litsmanil vaaseke selle jäädki muud üle, kui paluda doktor Mäed, et see Russalka monument tuleb jätta omale kohale. Nii et Mäe kavaldas Litsmani seekord üle. Rääkides kindralkomissar Litsmanist ei saame üle ega ümber tema perekonna nimest. Nimelt, varsti pärast seda, kui ta oli jõudnud Eestisse, jõudis tema kõrvu kuuldus, et tema perekonna nime esimene silp on eesti keeles suhteliselt halva kõlaline. Ja seetõttu soovitati tal dokumentidele alla kirjutada mitte kui Litsman, vaid kui Lietsman. Muide, väga huvitava elukäiguga mees oli kindralkomissar Litsmani isa, Karl Litsman. Ta oli väga teenekas sõjaveteran ja eriti suuri teeneid oli tal olnud esimeses maailmasõjas. Ka vana Litsman kuulus Hitleri lähikonda. Tema kohta võib veel huvitava faktina öelda, et 1932. aasta riigipäeva valimistel osutus ta riigipäeva valituks ja ta oli seal riigipäevas kõige vanem saadik, mistõttu tal oli austusväärne ülesanne avada riigipäeva esimene istung. Ja seal ülistas ta kõvasti Adolf Hitlerit, kes tema arvates ületavat riigimehena isegi Otto von Bismarcki. See pole veel kaugeltki kõik. Veel paar näidet selle kohta, kui kõrgelt hindas Adolf Hitler vana Litsmanni. Kui Karl Litsmanil oli 85 aasta juubel, kinkis Führer Hitler talle koguni sõiduauto. Ja 1936. aastal, kui Litsman siit ilmast 86-aastaselt lahkus, külastas tema matust Führer isiklikult. Seoses Litsmaniga võib mainida veel seda, et Eesti rahvas näitas ka tema võimu ajal üles oma suurt kohanemisvõimet. Toome selle kohta ühe näite. 11. jaanuaril 1942 külastas Litsman Estonia teatris toimunud Traviata etendust ja nii kui kindralkomissar ilmus Estonia teatrisaali, võeti ta vastu marulise aplausiga. Tegelikult sai kindralkomissar Litsman suurepäraselt aru, et ega tal tegelikult Eesti asjade üle suurt otsustusõigust ei ole. Ta ütles Heinrich Himmleri massöörile Felix Kerstenile kord nii, olen vaid väline silt, ütelda pole mul midagi. Kui ennist kõlas nimi Felix Kersten, siis tuleb tunnistada, et ka temal oli seos Eestiga. Nimelt oli ta 20. septembril 1898 sündinud Tartus. Kolmanda rahi mees number 2 oli kindlasti Heinrich Himmler ja tema meditsiini nõunik, pihisa ja saladuste hoidja oligi Eestist pärit Felix Kersten. Kersten oskas muidugi ka eesti keelt ja ta oli üldse väga kireva elukäiguga mees. Ta oli Helsingis õppinud meditsiini, osalenud Eesti vabadussõjas Soome vabatahtlike koosseisus. Ta sai arsti koha Hollandi kuningakojas ja 1939. aastal viis saatus kokku ta Heinrich Himmleriga, kellega nad jäid lahutamatuteks kuni Himmleri surmani. Kersten isa tegutses talupidajana Luunja mõisa maadel, seega Kerstenite suguvõsa ei pärinenud mitte Balti parunite hulgast. Muide huvitav faktina olgu mainitud, et kord toonud Heinrich Himmlerile kuller Saksa
Saksa, Eesti, Saksa sõnaraamatu. Asi olnud nimelt selles, et Alfred Rosenberg ja Felix Kersten rääkinud omavahel pidevalt eesti keeles. Kui Kersten ja Reichsführer Himmler elus esimest korda kohtusid, siis olevat Kersten olnud lausa hämmingus, sest Himmlerile kuuluv võim ja tema isiksus ei sobinud üldse omavahel kokku. Himmler oli armetu keha ehitusega, mongoliitse tüüpilise mitte-aarjalase välimusega mees, kellel oli ekslev pilk ja ebakindel kõnnak. Felix Kersten omandas Heinrich Himmlerile tohutu suure mõju. Olgu ka mainitud seda, et natsionaalsotsialism jäi Felix Kerstenile täiesti arusaamatuks. Ja nii nõudis Kersten pidevalt Himmlerilt, et ta vabastaks vange. Seega Felix Kersten päästis hukkumisest väga palju inimesi. Nii on räägitud, et Felix Kersten olevat Heinrich Himmlerit veennud, et loobuda tuleb sellisest plaanist, mille järgi taheti küüditada hollandlased nende kodumaalt. Olgu ka mainitud seda, et Felix Kersten on ravinud ka teisi tippnatse, näiteks välisminister Joachim von Ribbentropi ning ka Rudolf Hessi, kuid Hitlerit pole Kersten kunagi ravinud. Mida veel öelda Felix Kersteni kohta? Ta valdas peale Tiibeti meditsiini suurepäraselt ka hüpnoosi kunsti ja on selge, et Himmler oleks kindlasti mõne oma tuntud krambi hooajal surnud, kui mitte Kersten poleks teda päästnud. Himmler oli ka Kersteni laste ristiisa. Reichsführer Heinrich Himmler käis Eestis ka mitu korda. Näiteks 1942. aasta märtsis külastanud Himmler ka Tallinna turgu ja kiitnud Eesti naisi. Need olevat ju puht germaani tõugu. Eesti keelt ei osanud Himmler küll kuhugi paigutada.